Assalamualaikum. Nama saya Bidan Reni. Saya akan memperagakan pijat batuk pilek kepada bayi atau anak yang disebut juga common cold. Pertama kita siapkan diri dulu, diri kita harus tenang. Kemudian kita siapkan bayinya dulu agar tenang. Kita siapkan mainan anaknya biar nanti dia bisa bermain. Kemudian kita siapkan minyak pijitnya dan jangan lupa anaknya juga kalau kita belum kenal boleh didampingi oleh orang tua. Oke, kita mulai. Pertama kita minta izin dulu ya kepada dede bayinya. Dede sayang, hari ini kita mau pijit ya dek ya. Dede lagi batuk pilek ya nak ya. Kita pijit biar enak ya sayang ya. Ibu izin ya, pegang muka dede ya sebentar. Yang pertama kita ini pemijitan di muka tidak perlu kita memakai minyak ya. Pertama kita sinus line dari hidung ke atas, kemudian ke tulang pipi. Boleh dikasih penekanan di ujung tulang pipi di dekat telinga. Oke, lagi. Ini dilakukan sebanyak 6-7 kali. 2. Hai adik. 3. 4. 5. 7. Sekarang kita lakukan gerakan chip raindrop. Kita seperti hujan pelan-pelan saja ya. Oke. Apa saya? Peluk, dede peluk. Apa-apa ya, nanti sehat ya sayang ya. Oke, sudah selesai. Sekarang di bagian dada kita ambil dulu minyaknya. Kemudian kita kasih minyaknya, taruh kembali. Kita gosok-gosok dulu biar hangat. Kita pertama gerakan love besar, gerakan cinta ya sayang ya. Mulai dari bawah. 1 ke klapikula. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Selesai. Kita sekarang ke gerakan butterfly ya nak ya. Oh, kenapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sekarang kita gerakan cheese tabitop. Kita dari tulang melayang, kita tabitop intercosta ya, di sela-sela iganya ya. 1, kurang iga. 5. Jadi 2, 3, 4, 5. Kenapa nak? Sehat ya? Sehat ya? Sehat ya? Sehat ya nak ya? Sehat ya? Sehat ya? Oke, selesai. Sekarang cheese raindrop. Pelan-pelan dari bawah ke atas. Oke. Kenapa adik? Sama mama ke sini mau dipijit sama Bu Bidan? Iya, anak pinter. Oke, selesai. Kita selalu kontak mata ya sama adik biar adiknya tenang, ajak ngobrol juga. Sekarang punggungnya ya dek ya, kita balikkan.
Kita balik, kita punggungnya dulu sayang ya. Dedenya tengkurap dulu ya. Ya, 1, 2, 3, anak pintar. Oke. Pertama di punggungnya kita lakukan back and front. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sudah selesai kita sweeping dari neck to bottom. Oke, kita boleh miring sedikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah itu kita sweeping neck to left. Dua kakinya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, setelah itu kita circle, lakukan circle pada punggung. Hindari tulang punggung ya. Kita circle-nya di kanan dan di kiri ya. Oke. Back circle. Oke. 6 kali ya teman-teman. Yang ini kita boleh tekan, tapi tekannya dengan lembut ya. Oke. 6 sampai 7 kali. Sekarang kita back tabitap dari bawah ya. 1, 2, 3. Usahakan dedeknya ajak ngobrol, karena ini di belakang. Boleh deh ngobrolnya sama orang tuanya. Oke, iya deh. Setelah itu kita clavicula, pijat clavicula, circle over clavicula. Oke, ini clavicula kayak tulang belikat ya. 6 sampai 7 kali juga. Oke, setelah itu kita back raindrop dari bawah, hujan turun juga. Oke, 6 sampai 7 kali juga ya. Kemudian kita gerakan pitching. Kalau pitching itu karena sedikit dicubit. Kalau misalkan kita kurang minyak, kita tambah minyak lagi ya teman-teman. Boleh tambah minyak lagi, kita pitching. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, sekarang sudah selesai deh. Oke, sekarang yang terakhir relaksasi. Relax. Oke. Terima kasih ya sudah bekerja sama untuk pemijatan hari ini. Semoga sehat ya deh bayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.